Kok tisalo Lontraini luaijijakma bai Bihupriya Retails Meet 2025 panda khlaijakha. Pandao manjakha Bihupriya Municipality Board ni Chairman Dipsika Bar, Narayanpur Town Committee ni Chairman Harish Chandok tei Longtraini nokphang Roton Debnath no khobwi tei kubun adongrok. Pandani puila bwkhano jati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha pandao manjaknai narwkairok. A salo naithothok tei rwchapmung mwsamungni bisingtwi palaijakha salni tang bwtang. Pandao manjakha Bihupriya Municipality Board ni Chairman Dipsika Bar, Narayanpur Town Committee ni Chairman Harish Chandok, Bihupriya Distributor Diganto Hazarika tei Biman Sharma, Longtraini nokphang Roton Debnath, General Manager Subrato Debnath, General Manager Subharanjan Das, Regional Manager Polash Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. जितना भी मैंने एक दिन में घूमा, तो यहाँ का जितना भी रिटेल काउंटर है, जितना भी छोटा छोटा शॉप में हम लोग गया है, Bureau Report, Chini Khorang.